Karai Kasang nnan hpan da shaloi mungkan ga hpe grai myit dik ai masa anhte mu lu ai. Grau na e, Chyum laika ningpawt ninghpang hpan da ai mamu ni hpe a yu shaloi, balangai ya shani hpan ngut ai hte, kaja nga ai, i, lahkawng nga ngut jang, kaja nga ai, kaja nga ai, ngu na tsun ai. Hpang jahtum shinggyim masha hpan ngut na yawng zep zi ngut ai shaloi gaw, nachying kaja nga ai, ngu nna du hkra, i, tsun ai shaloi gaw, grai myit dik ai masa, dai gaw anhte mu lu ai. Yawng ngwi pyaw kabu gara ai hpawt manap rai u ga law. Dai hpawt anhte kalang mi bai chyawm n-gun la na, mungga ga baw hpe e, Karai myit dik ai mungkan ga ngu nna ga baw jaw da ai law. Chyum laika langai hpe hti na nngai. Mahte a kabu gara shiga laika daw ba 6 kaji 9 hte 10, Madu Yesu a sharin ya ai akyu hpyi ga re. Dai rai nna, nanhte gaw ning ngu akyu hpyi mu, sumsing lamu na anhte a Wa e, na a mying nsang chyoi pra nga lit ga, na a mungdan du wa ru ga, lamu tang hta na a myit dik nga ai hte maren, ga ntsa e mung dik lit ga law. Ndai Chyum laika hta mahta nna, Karai myit dik ai mungkan ga ngu ai, i, mungga hpe chyawm myit yu n-gun la ga. Ndai Madu Yesu sharin ya ai Chyum laika hpe e, shi a ga manaw hpe anhte yu yu yang, mungkan ga ntsa e Karai Kasang a myit dik ai lam gaw, garai n byin shi ai, ngu ai masa hpe anhte mu lu ai. Hpa majaw ta nga yang, i, ndai myit na Mahte 6 kaji 10 hta e, na a mungdan du wa ru ga, du wa ru ga, nga yang gaw, garai n du shi ga rai nga ai. Lamu tang hta na myit dik nga ai hte maren, i, lamu kaw, i, sumsing lamu hta Karai Kasang a mungdan hta Karai Kasang myit dik lam nga sai, dan tawng sai, lachyum pru sai dai gaw, rai timung, ga ntsa e mung dik lit ga law, nga hpe yu yang, garai n dik shi ai ngu lachyum hpe, anhte nawng gaw asan sha mu lu ai re. Ga ntsa e garai myit dik lam garai n nga shi ai, ga ntsa e garai myit dik lam byin wa na matu ma, myit mada ai masa, anhte nawng gaw mu lu ai. Rai sa, ndai hta e matut na anhte bai myit yu na lam gaw, shing rai jang, Karai Kasang gaw mungkan ga hpe nnan hpan da ai kaw na, ai myit n dik n dik ngu nna hpan da ai wa rai sai kun i, dai hku na myit yu na hpa rai nga i? Karai Kasang gaw myit n dik ai, nnan kaw na myit n dik ai kun nga yang, anhte yawng chye ai. Karai Kasang nnan hpan da shaloi mungkan ga hpe grai myit dik ai masa anhte mu lu ai. Grau na e, Chyum laika ningpawt ninghpang hpan da ai mamu ni hpe a yu shaloi, balangai ya shani hpan ngut ai hte, kaja nga ai, i, lahkawng nga ngut jang, kaja nga ai, kaja nga ai, ngu na tsun ai. Hpang jahtum shinggyim masha hpan ngut na yawng zep zi ngut ai shaloi gaw, nachying kaja nga ai, ngu nna du hkra, i, tsun ai shaloi gaw, grai myit dik ai masa, dai gaw anhte mu lu ai. Grai rai sa, shaloi gaw, Karai Kasang a, i, myit dik ai masa gaw, galoi kaw na, i, kaning rai wa a ta? I, myit n dik ai gaw, gara hku byin wa a ta? Ngu shaloi, anhte yawng chye hte maren, grai hkrak ai, grai kaja hku hpan da rai timung, nat Satan a jahten sharun ai lam, i, dai gaw anhte dawng kawng kaw hkrat sum mat ai kaw na, Karai Kasang myit n dik ai lam gaw, dai kaw na hpang ai rai nga ai. Dai hpe Madu Yesu gaw tsun ai rai nga i, Karai Kasang myit dik lam n nga mat sai, i, hten mat sai. Dai kaw na, i, Karai Kasang myit dik lam de bai du wa na matu, i, Madu Yesu sharin ya ai akyu hpyi ga gaw dai lawm ai re. Rai nang gaw, anhte Karai Kasang myit dik lam ngu gaw kaning re ai, i, myit n dik ai ngu gaw kaning re ai ngu hpe ma chyi mi bai, i, ga garan yu ga, i, Karai Kasang myit dik ai lachyum hpe e anhte Eden sun hta e namsi, i, hkum sha ngu namsi n sha shi ten hta dai hpe e anhte mu lu ai. Dai gaw hpa baw ta nga jang, tsep kawp anhte yubak n nga ai aten re, hpraw san ai, i, san seng ai, hkum tsup ai, masu makawp hpa n nga ai. Rai gaw, Madu Yesu hpang e hpa baw hpe tsun da nga yang, ma kaji zawn n rai yang, sumsing mungdan n shang na, ngu na tsun da, dai hte shingdaw na myit yang, dai namsi n sha shi ten hta shinggyim masha Karai Kasang yubak n kap shi shaloi gaw, masha gaw ma kaji zawn hpraw san seng ai, kup tsup ai masa mu lu ai. Gade ram myit hpraw san ai anhte yawng chye hte maren, i, labu hpun palawng n kap ai pyi shanhte n dum ai, i, ma kaji ni zawn sha re, ma kaji ni ma dai n dum ai. I, shaloi gaw, myit hpraw san ai lam mahkra i hkum tsup ai, dai gaw Karai Kasang a myit dik ai lam re. Karai Kasang myit n dik ai lam gaw dai hte n htang hkur rai nga ai. Anhte hpang e namsi, i, hkum sha ngu namsi sha ngut ai hpang e gaw, Karai Kasang myit n dik ai lam ni grai, i, dai gaw dan leng mat wa sai, nnan taw gaw hpa baw ta, namsi sha ngut ai hte shi kaya chye sai lu, i, shi hta e labu n kap ai ni mung dum wa sai, dai hkaw na gaw makoi wa sai, dai hkaw na gaw, Karai Kasang bai i san ai shaloi gaw masu wa sai, ngu jang gaw, nye mara kaw shi mara nga na dagu htawt, i, mara shagun wa sai, dai kaw na gaw ngoi ngoi hpa baw rai ta, Kain Abela prat hta nga yawng gaw sat hkat ai de du hkra wa sai. Dai kaw na dai ni du hkra, i, majan nhpan ni, Karai Kasang myit n dik ai lam mungkan ga gaw dai hku byin nga ai. Shaloi gaw, grai, i, Madu Yesu gaw tsun da sai, lani mi, i, sumsing lamu hta Karai Kasang myit dik ai zawn, ga ntsa e mung myit dik wa na matu, anhte hpe kyu hpyi kaw dai hku tsun da, sharin da hku ring. Shaloi gaw, dai ni anhte myit dik ai lam byin sani? Dai ni anhte gaw byin nga sani? Mungkan ga ntsa e myit dik na zawn rai nga sani? I, asan sha re. I, daw dai Kain, Abela, i, dai kaw na masu magaw ai ni, sat nat ai ni, majan nhpan ni, dai ni du hkra byin nga ai. I, mungkan ga ntsa e. I, ndai gaw mungkan ga ntsa e n mai wa baw, i, n mai dik ai, i. Ndai Karai Kasang myit dik lam mung mungkan ga ntsa e n mai byin na, i. I, n mai byin na zawn zawn pyi san ai. Rai timung, n mai byin ai ngu na gaw n tsun da ai, Chyum laika gaw. I, byin wa u ga, ngu na she Madu Yesu gaw kyu hpyi ga gaw shalawm da hku rai nga. I, lani mi, ga ntsa e mung, sumsing lamu tang hta nang wa myit dik ai zawn, ga ntsa e mung dik wa u ga she nga. Rai gaw, lani mi dik wa na matu gaw, Madu Yesu gaw myit mada ai masa. I, anhte hpe kamsham ni hpe lit jaw da ai masa. Dai hpe mu lu ai. Ndai gaw anhte myit la na, i, tinang a gyin shalat la ai bawnu hte gyin shalat la na tsun ai mung n re, Chyum laika gaw rawng ai hpe tsun ai re. Shaloi gaw, lani mi ga ntsa e mung Karai a myit dik lam gaw byin wa ra na hku, i, matsun da ai masa rai nga ai. Karai ring gaw kaning di na, kani anhte mungkan ga ntsa e Karai Kasang a myit dik lam gara hku galaw na, ngu shaloi yawng a myit hta gaw, hpa baw galaw ra na, i, sasana galaw na rai nga, ngu na, i, yawng gaw dai hku htai na re. Shaloi timung, dai sasana galaw lam hpe, i, dai ni anhte bai myit yu shaloi, Karai Kasang a myit dik lam hpe shabyin ai sasana re kun, n re kun ngu ni mung anhte bai myit yu wa ra hku rai nga. Shaloi gaw sasana galaw ai myit jasat ni, ndai missiology, i, ngu ai lam ni mung, ban hte ban, bang hte ban, i, ndai grau na gaw, ndai David J. Bosch a laika hkan nga yang gaw, i, paradigm ni manu mana galai mat ai, i, galai shai wa sai moi kaw na. Dai ni anhte gaw dai ni hpe n dum n tam rai na, dai ni du hkra sasana nga jang, langai sha nga ngu hku rai na nga, ning kai nga, i, Facebook ntsa hkan ni manu mana n jaw n ja nga marawn, i, dan rai na, sasana re nga na, i, dai hpe anhte mung n chye ni mung bai, i, amen bai hkan ka, comment hkan ni mung dan re ni mung kai nga hku rai nga. Shaloi gaw kai, Karai Kasang a myit dik lam hpe shabyin ai sasana gaw kaning rai na? Kai shawng nnan wora anhte shawoi, Karai hpe n chye shi ni hpe Karai mungga sa tsun na, Hkristan shatai na ngu ai dai sasana hpe myit yu ga. Ndai gaw mungkan ting sasana, i, Karai Kasang hpe kamsham jang, mungkan ting Hkristan tai jang, mungkan ga gaw Karai Kasang myit dik lam byin sana i teng ai, ngu hpe i, chyakring mi anhte myit yu ga. Ga shadawn lahkawng hku na tsun mayu, langai hku na gaw anhte Germany mungdan a mabyin hpe anhte labau kaw mu lu ai. 1930 ning grup yin hkan e i, anhte labau kaw mu lu ai gaw, Ju masha wan 6 hpe anga jaga majoi hte sat sharu ai. Mungkan ga ntsa dai ni du hkra kaba dik ai, i, masha sat ai labau, n tsawm dik ai labau hku na nga mai. Shaloi gaw ndai 1900 jan ten hta, German mungdan gaw Hkristan mungdan n re ni? Hkristan tai jang, jaw sani, Karai Kasang myit dik sani ngu hpe myit yu ga le i. Shaloi gaw, ndai 1900 jan ten hta Germany mungdan gaw Hkristan tai ai gaw shaning 1400 daram na sai re. Hpa majaw tang Germany mungdan, German mungdan masha ni Hkristan sasana hpe i, Karai mungga hpe lu la ai gaw, AD 500 ram kaw na lu la hpang ai, ngu na labau gaw anhte mu lu ai. Dai langai. Shaloi gaw, hkying jan hkra re ai, sasana, hpa ngu na, Hkristan tai ai asak hkying jan hkra re ai masha ni rai timung, dai hku nga laga mungkan hta ntsa e n tsawm dik ai masha kadai mung, jaw ai ngu na n lu tsun ai labau hpe shanhte gyin shalat ai, galaw hkrup ai. Dai langai, matut na langai bai myit yu ga, ya ten hta anhte yawng byin nga ai, dai Russia Ukraine majan byin taw nga ai. Gai, ya, Russia Ukraine ning na shada da majan hkat ai ndai Karai Kasang ra tsaw awng shawng ai lam re i? Karai Kasang gaw dai hku re hpe ra na i? Asan sha re i? N ra ai, Karai Kasang dan re hpe ra ai, n re, simsa lam hpe ra ai, ngwi pyaw lam hpe, myit hkrum lam hpe, tsawra myit Karai Kasang she re. Shaloi gaw, ndai ni ndai Russia Ukraine a lam hpe bai yu shaloi mung, ndai ni Karai Kasang a mungga lu la ai gaw, AD 800 daram kaw na lu la sai, ngu na chye lu ai. Shaloi gaw, ndai ni sasana tai ai gai, i, Hkristan tai ai gai na sai. Hkristan tai ai kaw pyi naw, ndai Russia hte Ukraine gaw hpung langai sha pyi bung ai, i, hpung pyi bung ai, shanhte gaw Orthodox hpung ni re i, i, ndai Greek, Eastern Orthodox ni rai nga. Kaji kajaw dai kata gaw kaji kajaw sha ai, shanhte Orthodox hpung nan rai sa. Ani anhte hkalup hpung yang hkalup hpung i, Roman Catholic nga yang Roman Catholic i dai hku na, shanhte mung Orthodox hpung ni re. Hpung bung ai shada pyi naw re. Nawku jawng hkrang mung bung ai, nawku ladat yawng bung ai. I, shanhte a hpun ai hpun palawng ni yawng bung ai, bishop ni hpun ai mahkra bung. Rai timung, bung ai nawku hpung shada pyi na manu mana dai ni mungkan hpyen zawn na i gasat hkat nga. Shaloi gaw, Hkristan tai sai, ngu ai hte, rai shani, hkrak shani, Karai Kasang myit dik lam rai sai i. Shaloi gaw, ndai ni anhte a san sha rai taw nga, Hkristan tai shagu n byin shi nga, i, mungkan ting Hkristan shatai na ngu ngut na amu n re, i. Shaloi gaw anhte kaning re ai sasana hpe galaw ra a ta nga jang, Karai myit dik lam hpe shabyin ai sasana gaw hpa baw rai na ta? Anhte myit la na, gyin shalat la mung n mai nga, Chyum laika kaw sha bai yu ra hku rai nga i. Madu Yesu tsun da ai, i, Mahte daw ba 5 kaji 16 hta e, masha ni gaw nanhte a kaja bungli mu lu nna, sumsing lamu e nga ai nanhte a Kawa hpe shagrau sha-a lu mu ga, shanhte a man e nanhte a nhtoi hpe htoi tu shangun da mu law, nga tsun ai. Shaloi gaw, kamsham ai ni gaw nhtoi tai ra hku rai nga. Dai ni anhte Germany, dai Ju masha wan kru sat kau ai, dai ni du hkra anhte nhtoi n re dai. I, mungkan ga se, dai ni du hkra n kaja ai kumla langai hku mungkan ting hkai ai mamu she rai taw sai. Dai hte maren Russia, Ukraine mung, i, mungkan ga ntsa ya, manang ni kaga ni she je lawm rai tim, n hkraw. Dai ni hpe yu na, sumsing lamu na Karai Kasang a arawng gara hku ma n lu ai. Shaloi gaw, i, sumsing lamu na anhte a Kawa Karai Kasang arawng lu na matu, masha ni shakawn lu na matu, anhte gaw nhtoi tai ra hku rai nga. Nhtoi ngu gaw mai kaja ai magam bungli galaw dan na matu rai nga ai. Shaloi gaw, dai ni anhte galaw ra gaw, madung gaw nhtoi tai ai sasana, i, ndai nhtoi tai ai sasana hpe hpawt de na, hkying ten hta kalang bai alak mi bai htawn tsun na re, i, dai hpe na gaw alak mi gaw n tsun sai. Rai gaw, nhtoi tai ai sasana galaw ra nga ai. Dai gaw hpa baw ta nga yang, anhte grau na gaw, anhte KBC a, ya garai masa i hpawan hku na tsun tsun re gaw, masha kaja shalat sasana galaw ra ga rai nga i, masha kaja sasana shalat ai. Rai gaw, anhte Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe sa hkaw ai mung, masha shi kaja wa na matu, shi hkrak wa na matu, ngu ai yaw shada lam lawm ra hku rai nga. Shi n rai sha, shi hpe tinang de shang wa yang, dai hpe chyu sha madung dat yang gaw, dai gaw sasana pyi n rai sai. Anhte lai wa sai ten hta, ndai 2011, 12 hkan e ngai MIT kaw e M.Div naw lung nga ai hkying ten hta, sara kaba Doctor Lahpai Zaw Lat ka ai laika langai mi gaw ndai Reinterpretation of the Great Commission ngu ai i, ndai The Great Commission i, pru sa nna sape shatai mu i, nga dai Chyum laika hpe bai lachyum hpyan ai hpe shi ka da shaloi, ndai hpa ngu na, lam hkan e hkaw hkawm, myu hkan e hkaw hkawm re na, ning rai na galaw lam gaw da, ndai Karai Kasang a dai ni na prat hku yang gaw, hpa ngu na, sasana ngu na tsun pyi yak ai da. Tsun ga nga yang gaw, yan hpyit tatana nga na shi gaw dai hku nan tsun ai hku rai nga i, yan hpyit tatana, anhte hpe sharin ai shaloi, yan hpyit tatana she rai sai. Ndai gaw shi majoi tsun ai n rai nga, labau ni hpe yu shaloi, ning rai na, ga law saw ai, i, communal conflict, religious conflict, i, bada ye langai hte langai lapran hta e, makam masham langai lapran hta e, ga li ga law shabyin ai sasana ladat ni, moi lai wa sai tsaban 819 hkan gaw dai amu byin tim, ya dai lam n mai wa ai hku rai nga i, n mai n byin ai hku, amu n byin sai hku rai nga. Dai hpe anhte gaw n dum n mai naw byin taw nga ai lam ni mung law law mu mada ai. Shaloi gaw, mungkan ga ntsa e Karai Kasang myit dik lam byin na malai, ga li ga law, n ju n dawng, galoi mung ka-un hkat i, Htawra hpung ni hte ndai hpung ni hte i, ning na, Htawra makam masham ni hte ndai makam masham ni hte galoi mung, ndai gaw hpa baw hpe sha n-gun jaw ta nga yang, galoi mung zai mazut na hpe n-gun jaw ai sha re, galoi mung gumshem na hpe n-gun jaw ai sha re, dai masa sha re. Rai gaw, Karai Kasang a myit dik ai mungkan ga byin na gaw n loi nga ai i. Dai rai majaw, dai ni anhte gaw mungkan ga i, Karai Kasang garai myit dik ai mungkan ga byin na matu ngu gaw, n byin na zawn zawn pyi, i, mi yet tau hkaw nnan gaw tsun sai, n byin na, byin na zawn pyi n nawn ai zawn rai timung, Madu Yesu gaw tsun da sai re majaw, anhte gaw lani mi, i, lamu tang hta nang wa myit dik ai majaw, ga ntsa mung dik wa u ga, nga hte maren, anhte mung dik wa na matu, anhte hpe shakut ra hku rai nga, dai shakut na matu gaw, anhte masha kaja shalat ai sasana, dai hpe madung dat ra nga ai. I, anhte masha n kaja jang, gara hku mung mungkan ga ntsa n mai ai. I, shada daw jau ai lam, i, simsa lam n nga jang n loi ai. Hpang jahtum hku na mabyin langai mi tsun na hpungdim na re. Dai gaw hpa baw ta nga yang, lai wa sai 2019 ning hta e, ngai lanam ta langai mi hta e, anhte nang du kahtawng, i, tap kung lam hku na du kahtawng de shang wa i, Gaup Kwin hte Tsi Rung kaba lapran na ndai Yinghkoi Yung lam i, dai kaw e mawtaw hte e shang wa re shaloi, marang hlu nga na lanam ta re majaw, marang grai kaba htu wa. Dai shaloi she, shawng de pyi na tsawmra n mu hkra marang kaba. Dai shaloi she, shawng kaw e hpunggi langai mi i, hpunggi langai mi ndai sangkan ahkyeng lawai na, i, kagat taw nga, jawng ma nlang ai shi, nang gaw, i, chyu chyu i htu kaba ma ngai hpai na kagat taw. Ngai gaw shi hpang angwi sha yu dat yang, makau kaw du na yu dat yang, tsawmra asak kaba sai hpunggi dai. Dai majaw ngai gaw, myit n pyaw na kalang ta i, chyinghka hpaw na, bung bung, ahte wun, ahte wun ngu na shi hpe shaga la i, bung bung, ahte wun, mu yaw ni dai ngu na, shi mung kalang ta hpa n yu sai, rung a gumhtawn shang na he, hka ni ahpu kau hkra na he, Jesu tin lai da, daga le, daga ji ye i, hpa nya nga na shaga na he, mu wa le, hti mi yu la de hkying ma ma bai mu wa le i, ta-a yaw hta la de, hpa nya nga na shi shahta. Rai gaw ngai mung, hkawk de hpa nya ngu na shahta yang, hpa gaw shi gaw ngai hpe san ai i. Daga ji a ba lauk lauk le, bai yakwet bai ma ne le, nga san ai hku rai, nga san shaloi ngai gaw tsun ai. Aw, ကျွန်တော် ဒီ သူထောင် ရပ်ကွက်ကပါ ngu na tsun ai. Aw, ba lauk lauk le nga, ကျွန်တော် ခရစ်ယာန်ဘုန်းကြီးပါ ngu tsun le shi mau mat ai hku rai nga. Tsawmra na hkra mau na ngai hpe yu na, hpa ngai si nga na, ကောင်းလိုက်တာကွာ nga na i dai ga shi tsun ai. I shi tsun ai hpe ngai mung du hkam sha dai shaloi, nshung si hprui nga i, shi mung byin na sha dai, ngai mung dai gaw byin. Shaloi, shi bai matut tsun ai i, ဒီလို i, ndai hku na makam masham n bung ai shata da, ndai hku na i, shata da karum hkat ai ngu hpe ngai galoi mung n hkrum ga ai da i. Ya, anhte chyawm gaw n dan leng ai le n rai, anhte gaw yu yu masha tlaman tsun hte, shanhte gaw dan leng ai rai nga, hpunggi hkum hkrang hte, dai chye nga nang dan ngai hku na shi hpe karum ai le i, dai hpe shi kalang ta shi hkam sha hku rai nga. Chyeju kaba dik sai hpa nya tsun na she, dai gaw shahta na, mungkan ga gaw i, ning len na shata da karum hkat tsawra myit madun hkat yang, gade ha pyaw ai hpa nya shi mung tsun na, ngai mung htaw, anhte hpunggi jawng i, dai de du hkra wa sa da ya sai. Sa na, shi mung myit nga na sai ngu le i, ngai mung myit nga. Hpa majaw ta nga, gade sha myit sim sa lam lu ai i, shu woi galoi mung, anhte karum hkat ai baw n shadu ai ni hpe karum hkat ai le i. Shaloi gaw, ndai zawn re lam ni gaw, Karai Kasang myit dik na lam i, mai byin ai, n mai byin ai ngu ai, anhte myit yu mai ai i. Dai shaloi gaw, ndai manang wa hpe sa tsun na malai gaw, tsawra myit madun ai gaw n hkrat ga ni i? I, ning rai na, shada da, ya shi tsawra myit lu madun yang, tinang mung shi hpe tsawra wa na sha re. Ngai tsawra lu madun yang, shi mung tinang hpe tsawra myit i tsawra wa na sha re. Ndai masa, tsawra myit shingjawng ai sasana she galaw ging ai, makam masham shagu le i, i, bada shagu le, tsawra myit shingjawng ai sasana she galaw ging ai, i, karum daw jau hkat ai sasana she galaw ging ai, jaw ya hkat ai sasana she galaw ging nga ai. Shaloi she, mungkan ga gaw Karai Kasang myit dik lam de i mai du wa nga ai. Ndai hpe anhte gaw i ninghtoi lu ai, mungga lu ai ni re majaw, ndai hpe anhte galaw ging nga ai, ngu na i hkam sha let e mu mada ai. Dai re majaw, dai ni dai hpaw anhte rau sha i, ya lam ni hpe myit yu rai nna, anhte langai hte langai a asak hkrung lam, anhte a shawng lam mahkra gaw, i, anhte shamu shamawt ai, tsun shaga ai, i, myit ai lam mahkra gaw, mungkan ga, i, Karai Kasang myit dik ai lam mungkan ga byin wa u ga, i, mungkan ga nsai, Karai a myit dik lam byin wa u ga, byin wa na matu rai u ga, ngu. Dai majaw, hpa mi galaw timung, masha a matu zawn n rai, Madu a matu zawn, i, hpa mi galaw timung, Karai Kasang a hpung shingkang tam let, i, nanhte lu timung sha timung, Karai Kasang hpung shingkang tam let galaw nga mu, nga hte maren, anhte langai hte langai a asak hkrung lam, i, dai lam hpe myit dum rai nna, matut na asak hkrung hkawm sa nga ga law, ngu na n-gun jaw hpungdim ai rai sai. Chyeju kaba sai.